Nou pena konfians dan nou pei. Seki nou trouve dan E ou per pou met enn mesaz, parski sitiasion koumans gagn problem. Ki lintere la nou pey, nou kit nou lakaz, nou vinn la? Zot, zot inn kit zot lakaz, zot inn vinn la. Ki lintere nou pey? Apar lintere nou pei. Nou pena nanye ladan. Donk, enn zenes dir so mama, so papa, to kone, to bizin al vot sa. Swa enn papa, li dir so madam ek so bann zanfan, to kone, to bizin al vot sa. Li pena swa, li. Swa nou aksepte ankor ki enn lider, li avoy nou de pie banann, me kot zot, zot ena sink pie banann, ou sinon, se zot sitwayin ki desid swazir dimoun ki zot anvi reprezant zot dan zot kartie. Li osi sinp ki sa. Be nou ena enn fanatik. Nou ena enn fanatik de group. Rose-Hill, Goodlands, Pointe aux Sables, Curepipe, Albion, Chebel, partou parey. Sitwayin gagn per, pena konfians, pena swa, degoute, ankoler. Alor, azordi, mo trouve lesistem la fer ki kan enn dimoun inn eli, li pa redevab anver lepep li, li pa redevab anver so bann mandan, li pa redevab anver lepep, li redevab anver so lider. Kifer? Parski lider la inn donn li tiket pou al dan eleksion zeneral. Alor, li redevab anver lider. La, aktielman, nou pe koze la, tou seki dan parlman azordi la, pena okenn garanti. Si ou al dimann enn depite, ou dir li, be, to pou poze lot kout la? Li dir ou, mo pa kone, lider ki desid sa. Savedir li pa kone, li mem li pa kone ki pou arive, ki pa pou arive. Donk, se sa lesistem aktiel. Nou, nou pe anvi deroz de sa sistem la, sorti ladan konpletman, donn pouvwar o pep. Donn pouvwar o pep, lelarzisman de la demokrasi, se sa ki nou anvi fer, nou. Savedir ou ki pou swazir ki kandida ou anvi avoy dan eleksion e answit o parlman. Ena enn sitiasion politik kot ena parti politik epi ena lepep. Parti politik, se enn bann dimoun, enn bann fami, enn bann klik, bann gran misie, epi ena nou, lepep. Seki zot vinn dir nou, nou ekoute, seki zot vinn dir nou, nou fer, zot vini, zot met tchow la, nou partisipe. Epi se tou. Apre nou res asize, nou plengne pandan 5 an. Lapremier sitwayenn donn nou lokazion pou partisip dan la konstriksion d'enn nouvel Ile Maurice depi le debi. Se ou lepep ki swazir le kandida, se ou lepep ki pou dir kel e la priorite, ki ou priorite zordi. Eski ou priorite Metro Express? Eski ou priorite kamera? Ki ou priorite zordi la? Nou le tann sa, parski se sa ki nou pou defann e se sa ki nou pou lager. Si nou kontign sibir, kot nou pou ale? Dan 5 an, dan 10 an, kot zot, zot trouv zot pei? Kot zot trouv zot mem dan 5 an, dan 10 an? Kot zot trouv zot zanfan, so ledikasion, so lasante? Alor ki nou fer? Mwa, mo dir nou aret sibir. Nou koumans azir. Kouma nou pou azir? Eski zot dakor nou manifeste ankor pou ninport ki ti problem? Nou fer lagrev defin? Ouswa nou form enn lot kolektif? Zordi nou ena plis kolektif ki minister dan gouvernman. Minister Ledikasion inn dir paran pa gagn drwa rant dan lekol. Mo dir li, be oke. Si paran pa gagn drwa rant dan lekol, be ou sarye mo piti so sak. Li dir si minister inn dir sa ki mo bizin fer. Mo dir li pa'nn avoy mwa enn let ofisiel. Be mo pa kapav fer sa. Parski sa pwa lour sa liv la, Minister Ledikasion, li pa kone komie done sa, li. Zame li ti poz lor balans pou li avan li afis sa. Li pa imazine ki ena paran ki so zanfan sorti lwin, bizin mars enn distans. Ki bann paran la, ena paran ki pa gagn letan kit so zanfan lekol, paran la bizin al travay gramatin. Zanfan la bizin sarye sa gramatin avan li al lekol. Kouma ou explik sa? Ena paran isi devan mwa la. Li inzis oubien li zistis? Tou pei ena enn imn nasional. E kan sa pe zwe, ouswa nou pe sant li, nou bizin enn stand, nou bizin enn respe. Be, kouma limn nasional fini, toultan koumans koumsa, hein, dan Lasanble. Kouma limn nasional fini, sakenn pe maltret so kamarad. Mwa, mo krwar ki tou Morisien reve pou viv dan enn pei kot tou dimoun egal. Mwa, mo krwar ki tou zenes reve pou viv dan enn pei kot li lib e li gagn loportinite ki bizin pou li avanse dan so lavi, li realiz so potansiel e ki li osi evantielman li form enn fami. Mwa, mo krwar ki tou paran reve pou viv dan enn pei kot so loner ek so dignite respekte. Tou le gran matin, ena emision radio kot dimoun pe vinn zet zot problem. Komie dimoun gagn lalign dan gran matin? Enn sinkantenn. Komie problem regle ladan? Enn vintenn. Be, pena enn minister ki ti bizin okip sa? Parski radio la, samem li apele, li telefonn minister la. Kifer inn fer sa primer sitwayenn la, parski pou ki alafin di zour, gagn seki nou apel an demokrasi enn gouvernman du peuple, par le peuple et pour le peuple. Se sa lademokrasi.